Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. SR dizisi hayranları merakla 3. sezonun başlamasını bekliyorlar. 3. sezonun ikinci fragmanı videosu yayınlandı. Dizinin yayınlanan videoları kısa ve son bölüme dair bilgiler içermiyorlar. Faqat biz seyircilər olaraq 3-cü sezonun necə başlayacağını və nəyələr içəcəyini təxmin edirik. Hər nə qədər biz seyircilər olaraq zaman atlaması ssenariyalarını bəyənməsə də, Dizi də Orhun və Xira üçün izlənəcəkdir. Orhun və Xira çifti sevənlər, yorumlar, bölümünə mavi boncuk və qırmızı kalp bıraqa bilərsiniz. Resmi fragmanda Hira yatak odasına uzanmış ve elinde bir bebeği Nini söylerken yayınlandı fakat bu Nini açıklı ve huzurlu anlamlar içeriyordur. Nini de bebeğin öksüz olduğunu Hira söylüyordur. Bu durumda bebek kimsesiz birinin bebeği olabilir. Aslındaysa ilk fragmanda bebeğin büyüdüğünü gördük ve bu durumda dizinin 3. sezon ilk bölümünde bebekle ilgili sadece birkaç sahne göreceğiz. Hafife Hirayı konaktan kovmuşsa, Hiran'ın gidecek bir yeri vardır. Çünkü Hiran'ın erkek kardeşi Kenan var ve seyirciler Kenan ve Nurşah'ı 3. sezonda görmekten mutluluk duyarız. Kenan ve Nurşah'ın Yeni sezonda da göreceğimize sevinenler beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Dizimizin yeni sezonu ise bir aksilik olmazsa ilk bölümü 23 Eylül'de yayınlanacak. Esare dizisini seyretmeyi özledim diyenler kanalıma abone olup kendi desteklerinizi verebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.